بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فقه في الدين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. قال: الباب السادس في العزلة. الباب السادس في العزلة. Bab yang keenam pada menyatakan uzlah, yakni bersunyi daripada bercampur-campur dengan manusia dan menjauhi akan dia, dan di dalamnya itu dua pasal, ya sudah. Jadi kita sudah membicarakan bab, akan kita bicarakan bab uzlah, yang mana yang dahulu-dahulu kita sudah membicarakan masalah adab-adab bergaul, adab-adab bermasyarakat, adab-adab bertetangga, sudah. Nah, artinya uzlah ini sesudah kita bercampur lawan manusia. Artinya tuhuk sudah bakawan sudah, tuhuk sudah kita menjalin silaturahim, tuhuk sudah kita maajar macam-macam sudah. Nah, ada waktunya kina uzlah. Artinya surangan aja lagi sudah, maamalakan aja lagi sudah. Nah. Al-faslul awal fi naqlil madzahib. Pasal yang pertama pada menyatakan nakal daripada beberapa mazhab ulama tabi'in, padahal bersalah-salahan mereka itu di dalamnya. Pasal yang pertama pada masalah perbedaan-perbedaan pendapat ulama tentang apakah bagus bauzlah atau bagus bakakawanan aja. Nah, itu pasal nang dipandirakan nang pertama aja sidin. Sudahkah saatnya kita nih bakhaluat? Sudahkah saatnya kita bauzlah misalnya? Nah, ini dibicarakan pada bab yang pertama. Maka kata setengah ulama, kita ni mun manjelasakan badahulu, sakalinya di belakang-belakang dipadahkan sidin jua, jadi taulang, jadi kita baca napa nang ada di tulisannya aja, imbah itu kita tarangkan sedikit-dikit. Maka kata setengah ulama bahwa menjauhi akan bercampur dengan manusia itu afdal daripada bercampur dengan manusia. Ada sebahagian ulama nang berpendapat bahwasanya jasi menjauhi akan bercampur dengan manusia itu lebih afdal. Artinya bauzlah, kada tapi bergaul lagi lawan manusia itu lebih bagus, lebih afdal daripada bercampur dengan manusia. Ada ulama nang berpendapat seperti itu. Dan memilih akan perkataan ini kebanyakan orang yang abid, orang nang ahli ibadah, nang kada hakun taganggu, ya kalo. Hanyar mulai sembahyang, ada nang menyarwani sudah, "Assalamualaikum," ja, kada jadi. Nah, orang nang memang gawiannya baibadah, baibadah aja, inya berpendapat bahwasanya afdal bauzlah daripada bakakawanan. Karena pasti sudah kalau bakakawanan tu ada nang mangganggu kita sudah. Nang jelas mengganggu ibadah dulu atau mengganggu pribadi kita. Nah, lalu mereka lebih selamatnya bauzlah. Ada nang kaya itu. Dan orang yang zahid, orang nang zuhud daripada dunia nih, nang kada tapi handak, artinya bausaha tu sakadar-kadarnya aja. Kada sarajin banar, kada nang siang malam, siang malam. Nah, ini pendapat orang-orang nang zuhud, maka mereka memilih afdalnya itu adalah bauzlah. Siapa ulamanya? Seperti Imam Sufyan As-Sauri. Ini bubuhan ulama-ulama besar barataan ini. Ini aulia-aulia barataan. Ibrahim bin Adham, waliullah jua. Tapi hampir-hampir kalau kita membaca sejarah ulama-ulama salafus salih dahulu, mereka ini tuhuk jua sudah. Tuhuk jua bergaul. Bahkan ada nang jadi parampok. Bahkan ada nang gawian maksiat macam-macam. Sudah taliwati, uzlah lagi sudah. Lalunya mengaji, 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 kada lagi sudah. Sudah tuhuk, sudah nang kaya itu sudah. Nah, ada sebagian nang kaya itu. Tapi jangan kita menuruti nang kaya itulah. Anu ja, tuhuki dulu ja. Nah, tuhuki dulu. Kena kalau mun kawa baalih, alhamdulillah. Kalau kada bapindah lagi sudah. Maka iblis tu bilanya sudah dijaratnya, pisit tu menjarat sudah. Ngalih handak balapas itu. Nah, urang nang sudah rajin tu lah pengajian, urang nang sudah rajin jadi jamaah, bisa aja kada turun-turun lagi. Nya dapatnya aja. Apalagi musimnya pina hujan, ya Allah, pina nang bini pina nang menarik tarus, kemana pulang sini, Bang? Macam-macam mana. Itu bauzlah jua. Afdalnya lah. Dan seperti Imam Daud At-Ta'i dan Fudail bin Iyad dan Sulaiman Al-Khawas dan Bishrul Hafi rahimahullahu ta'ala. Nang disebut sidin ini ulama besar-besar barataan, nang mereka itu berpendapat bauzlah aja. Artinya jangan tapi begaul lagi sudah, mun sampai waktunya, anu apa, waktunya sudah, dah cukup, kunci rumah sudah, kada menerima tamu lagi. Nah, ini ada ulamanya. Kena penjelasnya panjang aja, sabar aja pian. Kalau lawan kita bila bekitab nang ini nih kada betah tabulik kisahnya. Kenapa ya? Laju terus. Jadi yang mana yang tertinggal, tertinggal aja sudah. Ada nah hanyar datang, mah kisah uzlah aja seorang. Nah, ini udah kisah-kisah bermasyarakat tuh sudah lewat sudah. Seorang hanyar turun aja. Nah, lalu kisahnya lalu kisah uzlah misalnya. Jadi kita nih bekitab, lalu kita terus terus sampai empat jilid gitu. Dan kata kebanyakan ulama tabi'in. Nah, ini sama-sama tadi buhan anu jua, bubuhan tabi'in jua telah, bahwa bercampur dengan manusia itu terlebih afdal daripada sunyi sendirinya. Nah, jadi dua ulama, dua kelompok manusia nang hebat-hebat berpendapat nang tadi bagus behindar daripada manusia, ada ini mereka berpendapat bercampur dengan manusia, bergaul dengan manusia itu terlebih afdal daripada sunyi sendirinya. Karena yang demikian itu, jar sidin, bertolong-tolongan pada berbuat ibadah yang kebajikan. Nah, karena bila kita menyunyurangan tuh kita ibadah surangan aja. Dan kita pahalanya surangan aja. Tapi kalau kita bebawaan lawan orang, sembahyang berjamaah nih, mun berataan kita umpat pendapat nang pertama tadi tuh, kada lagi sembahyangan di masjidnya sudah. Masing-masing lagi sudah. Yang lah. Nah, lalu nang azan dapat pahala, nang imam dapat pahala, nang menukar lampunya, nang bayar listriknya, itu hasil daripada kongsian barataan. Amun maulah langgar masing-masing di atas rumah, atau apa tuh jatuh gasan beribadah guru aja. Oh, mandaya kada turun-turun lagi, ada bisi tempat khalwat sudah. Misalnya tuh sabarataan nang kaya itu kita. Nah, kada cucuk jua barataan, ada kena nang urang nang harus bauzlah, ada nang kada usah bauzlah. Seandainya lah kita uzlah tuh lebih afdal nih, maka Rasulullah pasti sudah badiam di rumah terus sidin. Sedangkan kita lihat Nabi kita dalam sejarah kada suah sidin kada sambahyang bajamaah, dan beliau memimpin perang dan beliau berdagang mana-mana. Artinya kebanyakan Nabi kita itu maumpati urang awam. Artinya sidin kada maanuakan ampun sidin, tapi nang nih aku ja sidin umpat buhan nang urang biasa aja. Kawa kita bertolong-tolongan dalam berbuat ibadah. Pahala sembahyang surangan lawan bajamaah baganal ai pahalanya. Seperti firman Allah Ta'ala, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Ujar Tuhan nih, bertolong-tolongan oleh kamu atas berbuat kebajikan dan atas takut akan Allah Ta'ala, dan jangan kamu bertolong-tolongan atas berbuat durhaka dan atas berbuat zalim. Jadi kita niat handak bergaul lawan manusia tu dua. Nang pertama niatnya handak batutulungan dalam ibadah. Yang kedua di dalam takwa. Dan tidak ada niat kita handak batutulungan dalam dosa dan parmusuhan. Kalau masalah manggawi dosa, gawi ha surang. Manggawi masalah parmusuhan, jangan diumpati. Tapi kita jadi handak manimbul nang ini, jadi handak turun ka masyarakat karena handak membantu urang. Supaya kita salamat barataan, kaitu ja sudah, kada sorangan tuh masuk surga tuh, ya Allah. Nang beilmu dengan ilmunya, nang sugih dengan duitnya, nah, sagalanya kita. Nah, lalu sabarataan ini jalannya masing-masing, akhirnya takumpul di dalam surga jua. Kanapa yo? Karena amun kada guru nang manyampaiakan, kada kawa kita berbuat kebajikan. Si guru pulang mun kadada yang mandangarakan pulang, kada guru jua ngarannya. Ya lah, surangan babacaan, pian kadada. Jadi ja buhan nang di luar nah sidin. Kada dapat kebajikan kita. Kada dapat pahala maajar, kadada. Tapi ketika ada nang mandangarakan, dipakai kada dipakai, dapat pahalanya sudah. Nah, ini kan bertolong-tolongan tadi itu sama. Al-alim wal muta'alim syarikani fil ajr, jar Nabi. Urang alim dan urang nang balajar sama-sama pahalanya, sama. Nang maajar sama, nang mandangar sama. Nang mandangar, nang balajar sama. Nah, ini pahala nang berkongsian tuh nah. Pahala sama-sama tuh nang kita cari tuh. Itu andaknya kalau kita kada bauzlah. Dan adalah yang condong kepada perkataan ini, nah, ulama nang mamadahakan bagus bergaul daripada bauzlah. Ini jar sidin seperti Sayyiduna Sa'id ibni Musayyib, binantu Abi Hurairah, dan Imam Syi'bi, dan Imam Ibnu Abi Laila, dan Hisham bin Urwah, dan Ibnu Syabramah. Ini nama-nama ulama barataan. Dan Imam Syarik bin Abdillah, dan Imam Ibnu Uyainah, Sufyan bin Uyainah gurunya Imam Syafi'i, dan Abdullah bin Mubarak, dan Imam Syafi'i, dan Imam Ahmad bin Hambal, dan beberapa jamaah daripada tabi'in dan lainnya rahimahullahu ta'ala. Jadi nang tadi ulama jua. Jadi jaka urang main bola tuh ada nang manyarang, ada nang bajaga kiper aja, kaya tentara tuh lah, ada nang di kantor aja tugasnya. TO ya kalo. Nah, ada. Amun barataan tulakan ka lapangan, ngalih jua. Seandainya menyarang tuh musuh hebat, misalnya habis barataan, habis tatinggal barataan, kadada lagi tatinggal. Tapi kalau ada nang bakhalwat, ada nang mandoakan aja, ayo pian berangkat guru aja. Ayo ja pian. Kami di rumah aja nah. Kami mandoakan pian aja mudahan pian selamat. Iya jua, sama aja jua itu. Amun kita tulakan barataan, ayo misalnya, ya lah, habis. Kadada lagi. Nang di sini siapa nang anu tadi? Nah, sawat apa namanya, ada nang apa ngarannya tuh nang tasalah-salah gawian misalnya. Nah, jadi ada nang jadi kiparnya, ada nang manyarangnya, ada nang dah jadi TO aja. Sama tugasnya, gajihnya sama jua. Nah, itu jadi ulama bahari kaya itu mambagi. Jadi masing-masing aja. Kada kawa dipaksa, masing-masing aja kaya itu aja sudah. Kemudian syahdan, setengah daripada dalil yang menunjukkan mazhab yang pertama itu. Nah, ini dalil urang nang afdalnya bauzlah dulu. Nah, jadi kita kadua-duanya dipadahi sidin, terserah lagi ya, terserah aja lagi nah. Nah, jangan habis mendengar kisah ini kada lagi turun sudah. Mun apa Adi jar, jadi jar bini sidin, kada kawa dicari lagi wahini. Sidin bauzlah. Kada kawa kah anu maangkatakan maulah napa kah? Kada kawa lagi sidin. Sidin anu sudah imbah mendangar guru bacaan uzlah, uzlah jua ai sidin jar. Habis am kita kakurangan anggota saikung ya lah, saikung haja gin kadada kita kurang banar sudah. Mahir bakumpulan ya lah, saikungnya kadada, mencari am kita sudah. Nah, kena ada kena nang kaya apa nang bauzlah tu panjang pembicaraannya kena. Nah, ini dalil ulama nang mamadahakan mazhab nang pertama, artinya bauzlah lebih afdal tuh. Yaitu sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi Abdullah bin Amir Al-Juhani radhiyallahu anhu. Ini hadis jua. Tatkala ia bertanya akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan katanya, "Ya Rasulullah, man najat?" Nah, sahabat batakun. Ini jadi dalil ulama. Qala, ujar sidin, "Liyasa'ka baituk wamsik alaika dinak wabki ala khati'atik." Ini riwayat Nabi. Nah, "Ya Rasulullah, apa yang malapaskan daripada kajahatan itu?" Kalau bahasa kitanya, kaya apa supaya selamat kami ini nah? Mun pian kadada lagi kena, kaya apa kami ini supaya selamat? Supaya kada dapat kejahatan nih. Dan ini bujur ini, hadis Nabi. Maka jar Nabi sallallahu alaihi wasallam, handaklah luaskan akan dikau oleh rumahmu, yakni diam engkau di dalam rumahmu. Rumah aja sudah, marumah aja. Ilzam baitak, diam di rumah aja. Rumah tu pang jadi lapangan saurang sudah. Kada lagi kaluar sudah. Mun handak salamat. Babujur ini mun kita marumah aja urang kada, kita kada taganggu, kada tahu di urang macam-macam. Urang kada kawa manyambati kita, kita kada kawa manyambati urang. Jadi jar Nabi, diam di rumah, mun handak salamat. Dan pegang atasmu, dan pegang olehmu atasmu akan agamamu. Amsik alaika dinak. Agama kuat-kuat. Amalakan ada. Nang disampaikan udah, gawi haja surang di rumah sudah. Nah, agama nih, amun kita kada baagama, badiam di rumah, bungul salawasan ai. Misalnya itulah kita nih, urang nang sudah marumah nang ini nih, kuat sudah urangnya. Kadada lagi sudah nang tanggungan kita, kada, kita tahu sudah, kawajiban kita tahu, selesai sudah. Anak pun begawi masing-masing sudah, bini pun kada mangaluh lagi sudah. Ya Allah, ayu ha marumah lagi. Nah, amun masih haja kita agama kita kada lurus masih, mau kada mau kita harus kaluar. Baudu haja tadahulu batis hanyar kapala misalnya. Nah, ini kita kada kawa badiam di rumah itu. Jadi jar Nabi kita, mun handak maanu jua, handak salamat, dah diam di rumah, pegang agamu, pegang olehmu atasmu akan agamamu, kuat-kuat bujur-bujur, napa nang kawajiban, gawi bujur-bujur sudah. Nang dilarang jangan digawi, dah. Dan menangis engkau atas kelas kesalahanmu itu. Dah, mapa di rumah gawian, sembahyang beres, segalanya beres. Nah, menangisakan kesalahan ya, istighfar banyak-banyak. Jangan kaluar rumah lagi. Mun handak salamat jar Nabi kita, diam di rumah aja. Pegang agama bujur-bujur, nangis saja lagi kam. Nah, kira-kira mun wahini patut lah kita menggawi nih lah, anak halus-halus masih. Nah, keperluan banyak masih, siwa rumah, bukan siwa rumah, segala kreditan masih ada. Lalu ai kita marumah, datang tukang salis, datang tukang kredit, "Assalamualaikum," ya kada dibukai. Badosa lah kita, hutang ada lah, anak kada bayar sekolah, kada macam-macam. Nah, ini belum berarti saatnya kita itu tuh. Kada kawa kita bauzlah nang kaya itu. Bakhalwat tuh kada kawa, belum makamnya belum kasih, makam kita ya ke pasar, makam kita ya jadi PNS, makam itu jadi tentara, apa tugas masing-masing lah dulu. Kaina sudah nang beres, rumah beres, sudah anak ganalan, sudah barataan, ya kah? Gawian kita kada mandasak lagi, kemudian amplop datang ke rumah sudah nah, tanah di Gambut ada sebulan sekali, "Assalamualaikum nih kakarunannya aja," ah iya lagi sudah, ada datang ke rumah misalnya, nah kita di rumah lagi sudah. Nah, amun kita belum nang kaya itu lagi, ya kah? Apalagi maharap-harap masih lawan urang nang di luar nih, saurang di rumah tapi maharap nang di luar masih. Kada paham-paham buhannya saurang nih, nah bauzlah sudah kada maantari baras jua. Apa nih nang sugih-sugih nih kada tahu kah? Wih, abang Arul dulu, Rul, padahi aku bauzlah nah. Peraya bauzlah kita kaya itu. Nah, itu kada sama, itu ngarannya jahil ngarannya. Nah, jadi ujar Nabi kita mun handak salamat, diam di rumah. Tapi beres sudah, agama beres, keluarga segalanya beres sudah, dan tinggal menangis saja lagi kita lawan Tuhan, mahadangi malakal maut aja lagi. Ayu ja handak bauzlah. Nah, dan setengah daripadanya riwayat daripada Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Nah, kan mun kita belajar bakitab pulang nyaman ya kalo nang kita sampaiakan tu nang memang ada nang dikahandaki oleh Sayyidina Syekh Abdul Somad Al Palimbani jua tu, mun kita maumpati salamatan sudah. Khudzu bihadzikum minal uzlah. Ambil oleh kamu dengan bahagian kemenangan kamu dengan menjauhi manusia. Ini ujar Sayyidina Umar. Khudzu bihadzikum, ambil bahagianmu untuk mendapat kemenangan tu, jar Nabi, ujar Sayyidina Umar, dengan beuzlah. Artinya kita, ya mungkin ada saatnya kita nang apa ngarannya, ambil jua, karena Nabi beuzlah jua, ada jua Nabi badiam di Gua Hira, ada Nabi ambil biar seminggu kah misalnya. Habis itu sakadar maamalakan aja kita, nah, kemenangan kita di situ. Apalagi kena ada sudah manusia sudah kacau, sudah fitnah banyak sudah. Urang babacaan tangkap urang misalnya. Gurunya dihantam urang badiaman aja misalnya. Sadang ai kada usah lagi bacaan lagi, sudah diaman aja sudah. Apa kada nang mambela jua? Misalnya tuh, salah jua kita handak macam-macam, bah kadada jua nang maanui kita, mambela kita misalnya. Ayo dah, uzlah lagi sudah. Tapi kalau masih banyak haja nang manolongi kita, masih banyak haja kita mambela kita macam-macam, kada kawa kita lagi handak maamalkan uzlah ini. Kenapa ya? Karena kita masih diperluakan urang lagi. Masih urang bahajat lawan kita lagi. Ambil olehmu, ujar Sayyidina Umar, bahagian kamanangan kamu dengan menjauhi manusia, dengan bauzlah. Dan setengah daripadanya, kata Ibnu Sirin rahimahullahu ta'ala, al-uzlatu ibadatun. Menjauhi manusia itu yaitu ibadah. Nah, uzlah itu ibadah jua. Ya kita mun kita badiam di rumah. Hah? Kayapa Haji ini kawa sudah badiam di rumah sudah sidin sudah nah. Asa ada bini jadi higa yang lah. Mbah sagalanya nah diam. Nah, kena sampai zuhur turun. Nya ada uzlah nang kaya itu. Memang uzlah itu kita bukan meninggalkan kewajiban, kita tetap ai kewajiban nang kaya sembahyang Jumat. Nyalah. Itu kecuali kita napa ya? Kecuali kita itu bauzlahnya di atas gunung nang kada wajib Jumat kita. Nah, di mana cacarian nang bank kadada lagi sudah, masjid kadada lagi, dah di atas gunung. Bakabun di situ surangan lagi. Ya lah, nah, wajib lah sembahyang Jumat lah, kada wajib. Kenapa ya? Karena inya kada mendengar azan lagi sudah. Kan ada sahabat Nabi itu betakun nih, jadi jar Nabi, datangi urang azan. Mun ulun kada mendengar lagi pang jar. Nah, kada mendengar lagi, kada lagi sudah. Ya selama kita mendengar masih. Maka itu jangan mik luar, mik dalam aja. Itu biasa sengaja ngarannya. Sengaja ngarannya kada hakun bahyang ya lah. Nah, maksudnya jauh-jauh baparak kita, jauh-jauh kita supaya napa kada wajib lagi sembahyang Jumat, kada wajib lagi bermasyarakat, bejauh. Tapi kalau kita hidup di kampung jua, rumah parak masigit, ya kalo, kemudian pulang keluarga banyak, lalu bauzlah, salah jua kita itu. Pernah Sayyidina Abdullah bin Abbas ditakuni urang nih, "Ma taqulu fi rajulin yaqumu laila wa yasumun nahar wa la yashhadunal jum'at wa la yusalli bil jamaah, famata fi hazil halah, fali ayyi syai'in huwa?" Bagaimana pendapat pian dengan seseorang nang malam sembahyang, siang puasa, tapi kada suah sembahyang Jumat, kada sembahyang berjamaah, munnya mati, mati napa? Huwa finnar, jar Sayyidina Abdullah bin Abbas. Dalam neraka, kan salah jua kita nang itu. Jadi mun handak jua, jauh kita. Mana kah di tangah lautan situ kam sambil maunjun ya lah. Ya, mendangar lagi Jumatan sudah. Mun selama kita masih di dalam kada musafir kada ya kalo, masih di dalam perjalanan di kampung-kampung kita aja misalnya, cuma handset wara di talinga sengaja kada mendangar, itu ganal am dosanya itu. Nah, jadi itu ujar Sayyidina Ibnu Sirin, uzlah itu ibadah. Inya uzlah ini ada nang bujur-bujur makna uzlah, artinya bajauh. Ada jua nang sebagian ulama nang wahini uzlah hati. Nah, uzlah hati. Walaupun urangnya bergaul lawan manusia, tapi hati kita kada terganggu lawan gawiannya tadi itu. Urang di higa rumah bakaraoke, tetap ai kita sembahyang. Urang di sebelah rumah macam-macam, kita kada terganggu. Nah, itu uzlah jua itu. Bahkan itu nang lebih afdal jar Nabi kita. Kita tuh lah pernah sahabat Nabi tuh dicari oleh Nabi, mana jar Nabi. Inya bauzlah ya Rasul di atas gunung, situ ada air mancur, nyaman beribadah. Suruh jar Nabi babulik. Suruh babulik. Nah, imbah babulik, jadi jar Nabi kita, napa ikam kada terlihat lagi sembahyang zuhur, asar, maghrib, isya, subuh? Ulun beribadah ya, ulun supaya nyaman beribadah. La taf'alhu, jar Nabi. Jangan ikam gawi itu. Wala yaf'alhu ahadun minkum. Jangan ada nang manggawi kaya itu. Kenapa? Fala sabru sa'atin fi ba'di mawatil muslimin. Ikam bersabar sesaat di kalangan orang-orang muslim, itu lebih baik daripada ibadah 40 tahun, jar Nabi. Ikam tuh kawa sembahyang di higa orang bedangdutan, sebelah sini orang bakaraokean, sebelah orang nyaung hayam, sebelah sini orang anu, tapi kita kawa sembahyang nah, sembahyang zuhur, asar, maghrib, subuh, itu harat lagi. Mun kawa, mun kada kawa, ya pindah. Akhirnya saurang jua nang memimpinnya sekalinya. Nah, itu kita kada afdal lagi sudah. Nah, ini uzlah tadi itu. Lalu kita mun kada tahan disuruh uzlah. Dan lagi kata Fudail bin Iyad rahimahullahu ta'ala, kafa billahi muhibban wa bil qur'ani mu'nisa wa bil mauti wa'idha wa qila ittakhidillah sahiban wa da'in nas janiba. Ujar Imam Fudail bin Iyad nih, memadailah dengan Allah itu kasih akan dia. Dan memadailah dengan Quran itu menjinakkan akan dia. Dan memadailah dengan mati itu pengajaran yang menjagakan dan kata orang. Jadikan olehmu akan Allah itu taulanmu dan tinggalkan oleh manusia itu pada satu pihak belakangmu. Jadi artinya tu lah ujar Sayyiduna Fudail bin Iyad nih, kafa billahi muhibba. Cukuplah Allah Ta'ala nang mengasihi aku. Jadi kada perlu manusia. Nih kisah uzlah nih. Kada perlu maharap kasih sayang, kada perlu maharap si anu, si anu pang kada sayang, si anu pang. Dah, Allah cukup sudah sayang lawan aku. Yang penting Allah sayang lawan aku. Nah, satu. Wabil Qur'ani munisa. Al-Quran sebagai nang manjinakan aku, kawanku bujur adalah Al-Quran. Artinya sidin dah kada memandang orang, ngaji pang lagi sudah. Wabil mauti wa'iza, kamatian sebagai nasihatku. Jadi dikatakan orang, ittakhizillah sahiba. Jadikan olehmu akan Allah Ta'ala sebagai kawan, tinggalkan manusia di belakangmu. Artinya kita lawan Allah pang bakawan lagi sudah. Manusia belakang lagi sudah. Kada lagi umpat napa ngarannya mengganggu kita macam-macam. Nah, ini ujar Fudail bin Iyad. Artinya sidin bauzlah lebih afdal. Kenapa ya? Cukup Allah. Kawalah kita kaya itu baamal tu Allah Ta'ala aja lagi sudah. Dangarakan urang kah, dipuji urang kah. Tapi amun kita di kalangan orang banyak, bang misalnya, hayya 'alas shalah, pasti kadang-kadang kita kaya apa tadi? Kaya apa? Sip, jangan jar. Nah, masih lagi kita lawan manusia nih. Ya Allah, kita tuh masih lagi maharap kasih sayang manusia. Ya manusia ini dua aja, memuji, mahina. Bilanya bagus dipuji, bila kada bagus dihina. Tapi mun Allah Subhanahu wa Ta'ala pang, nah, udah kada penting lagi nang lain sudah. Biar disambati urang kah, biar sambati napa-napa kah. Nah, aku Allah Ta'ala yang penting sayang lawan aku, yang penting aku sudah bertugas. Nah, itu ya beuzlah jar sidin tuh. Allah aja lagi nang diharap lagi sudah. Kada mengharap, kada maraju lagi itu sudah. Sambati urang kah, apakah, apakah. Kada penting itu. Nah, ini urang nang hatinya sudah uzlah lawan Allah. Dan kata Yusuf bin Muslim rahimahullahu ta'ala bagi Ali ibni Bakar rahimahullahu ta'ala, ma asbaraka alal wahdati wa qad kana lazimal baita. Faqala kuntu wa ana syabun asbiru ala aksari min hadza, kuntu ujalisun nas wa la ukallimuhum. Ujar Sayyiduna Yusuf bin Muslim lawan Sayyiduna Ali bin Bakar, ajib sangat angkau. Ajib sangat angkau sabar atas seorang diri ini. Luar biasa ikam ni sabarnya menyurangan uzlah nih. Padahal ia melazimkan duduk di rumahnya. Sidin ni katuju marumah, duduk di rumah. Jadi jar urang nang datang, uma luar biasa pian, sabarnya pang kawa surangan. Uma kita mun mahir pamandir nih lah, mahir pamandir tuh lalu kita apa ngarannya tuh manyunyurangan di rumah. Jadi jar kawan, uma, uma sabarnya. Biasanya mawarung, biasanya ada di anu aja. Luar biasa tuh. Hah? Jadi sidin nih, padahal ia melazimkan duduk di rumah. Maka berkata ia, ujar sidin nih, adalah aku pada ketika aku muda, aku sabar atas terlebih sangat daripada ini. Adalah aku duduk dekat manusia, padahal aku tiada mau berkata-kata akan mereka itu. Jadi jar nang kawan tadi ini kan Yusuf bin Muslim nih, uma sabarnya pang pian surangan, nyurangan di rumah, tahannya pian kada bakawan. Tahannya pian kada bakawan. Jadi ujar sidin, aku nang ini nih di waktu mudanya, ya kah, tuhuk jua bakawan lawan urang nih. Aku duduk lawan urang tapi aku kada mamandir. Artinya lebih lagi, lebih ajib lagi kita tuh lah bakawan lawan nih dudukan. Kawan bapandiran bakisah, kita dia. Jadi jar kawan, ayo pang bakisah pang. Ini lebih, itu lebih hebat lagi. Amun kita surangan kada bakawan, kada bapandir itu wajar, masih biasa itu. Kita duduk surangan mapandir jua padahal urang gigilaan wara ai. Dahulu aku lagi muda, jadi alahan pada ini lagi. Dahulu lagi muda aku duduk jua bakakawanan, tapi aku kada wala ukallimuhum, aku kada bapandir. Nah, ini lebih lagi jar sidin. Wahini aku takurang sudah. Aku jadi kada bapandir karena kada ada kawan. Dahulu aku kada bapandir jua, kawan tuh ada. Nah, mun kita ada nang kaya itu tuh lah, misalnya dudukan. Heeh. Pina nah ini maamalakan sudah tuh berarti tuh. Menalinga wara nah. Sekali kawan bulik makan dua piring. Pina ranai aja orangnya misalnya. Nah, jadi jar sidin biasa aku nang kaya itu sudah. Dahulu aku makinnya lagi begaul tapi aku kada bapander. Nah, wahini aku di rumah, jadi makanya aku badiam jar sidin, biasa aja. Jadi kada dijar ma alang, kada jar sidin, kada aneh itu. Dan kata Sayyidina Sufyan Sauri rahimahullahu taala, "Haza zamanus sukut wa mulazamatul buyut." Ujar Imam Sufyan Sauri nih, inilah masa diam daripada berkata-kata dan melazimkan duduk di dalam rumah. Haza zamanus sukut wa luzumul buyut ila an tamut, jar guru dahulu. Ini sudah saatnya aja. Imam Sufyan Sauri ini di zaman tabiin sudah baucap sidin. Padahal masa-masa itu alim-alim banyak, ulama-ulama banyak, masih baik lagi masa. Mungkin ada sedikit kamaksiatan-kamaksiatan nang digawi oleh masyarakat, sidin sudah berkomentar. Ujar sidin, ini masa kada kawa lagi dipadahi, diam lagi sudah. Dah, diam di rumah aja sudah. Jadi ujar Imam Ghazali, di zaman Imam Sufyan Sauri haja sidin baucap kaya itu. Kalau di zaman sidin nang kaya itu, zaman kita wahini wajib sudah. Kita marumah, wajib jangan banyak pander lagi sudah. Sebab di zaman Imam Sufyan Sauri itu masih zaman bagus-bagus itu. Kemaksiatan urang-urangnya haja. Tapi ya, ya kaya itu pang ulama salafus saleh itulah. Kita wahini kan maanggap amun kada rusak banar, hanya itu kerusakan. Misalnya tuh lah kita tuh amun tulak anu misalnya ke Jakarta. Mahir di Banjar urang badastar, binian mahir bakarudung, tulak ke Jakarta. Uma, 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 uma aja. Rusak banar aja. Nah, tulak ke Bali, telanjangan pulang urang. Nang kaya itu hanya rusak. Kalau urang-urang dahulu itu, di Yaman tuh jar wayahini tuh lah, kada bahari pang, wayahini tuh di Hadramaut tuh. Itu mun ada bibinian nih kaluar pada rumah mamutiki dadaian misalnya tuh, kada bakarudung, itu seluruh khatib-khatib Jumatan barataan kisah aurat saja. Hati-hati aurat ditutup, hati-hati, babulan-bulan seikung haja nang kada bakarudung. Apalagi sakampungan. Seikung haja seluruh ulama sudah, nah, hati-hati, jangan sampai kan, hati-hati neraka, hati-hati macam-macam. Seluruh guru-guru berceramah kaya itu barataan. Kenapa yu? Ada kerusakan di negeri kita. Sudah ada nang memulai kerusakan. Padahal seikung aja tuh dianggap berat itu sudah. Amun kita mun sampai guguruan berceramah banar tuh berarti rusak banar sudah. Nah, di zaman sahabat, di zaman tabiin, ujar Imam Sufyan Sauri, "Haza zamanus sukut wa mulazamatul buyut." Ini masanya sudah badiam aja lagi sudah. Kada kawa lagi sudah bapandir macam-macam sudah. Diam di rumah aja lagi sudah. Nah, mun zaman kita wayah ini pang, mun umpat pendapat sidin nang inilah, dah sampai waktunya. Nah, tapi ya tadi pulang, kita cari pendapat nang lain dulu. Ya, masih adakah lagi jalan-jalan supaya kita mangaluar pada rumah? Oh, ternyata masih ada urang nang bahajat, masih ada nang perlu ilmu, masih perlu kita manyampaiakan. Kasihan urang higa mahiga kada taumpat masih, kita habis-habis. Nah, ya kan? Nah, jadi masih ada jalur untuk kita berkawan lagi, bergaul tadi. Amun pendapat ulama dahulu sampai sudah masanya sudah. Dan kata Imam An-Nakhai rahimahullahu ta'ala, bagi seorang laki-laki, "Tafaqqah summa i'tazil." Ujar Imam Ibrahim An-Nakhai, "Tuntut olehmu akan ilmu fikih, kamudian maka angkau jauhi akan manusia." Ini menurut sidin nih. Ujar sidin, belajar ilmu fikih, ilmu sembahyang, ilmu nang bujur-bujur kita beres ibadah lawan Allah Ta'ala, dah, diam di rumah. Jangan lagi keluar. Nah, itu selamat sampai mati. Nah, itu. Amun kita umpat ini, diaman, bediaman lagi di rumah sudah. Diaman lagi sudah. Nah, cuma kita terusakan dulu. Amun kita, makanya ilmu tuh jangan tanggung jar urang. Imbah tuntung belajar ini, ya sip sudah. Pas sudah guru ajar. Imbah itu kada turun lagi sudah. Ya nang diam, disarwani kada datang. Urang bejumatan kada tahu lagi sudah. Belum sampai ilmunya sudah. Belum kanyang lagi ampih. Urang banyak bujur-bujur dahulu, bujur-bujur dulu. Imbah sudah bujur-bujur dapat. Ah, hanya kaya apa guru ulun, ulun handak maamalakan ai nang mana ada gawi. Nah, sudah ai. Hanya sakali turun, udah am. Nah, jangan itu. Habisakan dulu kita bab uzlah nih. Uzlah ini ya mun salah-salah bisa manjual ke panci segala, rinjing segala, ke ampih begawi kena. Bah nang kisah-kisah uzlah nih masuk ke dalam hati kita, akhirnya napa ya, kada semangat lagi sudah. Kita diam di rumah aja lagi sudah umanya. Ikam Senin Kamis garak aku lah, puasaan aja kita sudah. Kakanakan jangan tapi kaluar rumah lagi sudah. Ini rusak zaman, rusak sudah. Pagar, pagar rumah, pagar. Nah, tukang sayur pang masuk jangan. Nah, itu kita bisa kita. Datang kena binian demonstrasi ke masigit. Siapa nang menyampaiakan itu tuh jar. Nah. Yakni sayugianya aja sebagai orang yang berkehendak bersunyi karena berbuat ibadah itu, bahwa ia belajar ilmu usuluddin. Nah, handak bauzlah nih, belajar tauhid dulu, belajar ilmu fikih jar sidin, ilmu tasawuf yang fardu ain. Nah, jadi belajar dulu. Sakira-kira menuntut ilmu usuluddin itu yang membaikkan etikatnya kepada Allah Ta'ala. Nah, belajar tauhid nang bujur-bujur sehingga kita tuh ibadah kita tuh lillahi ta'ala. Sholli fardal maghribi lillahi ta'ala. Allah. Nah, lillahi ta'alanya oke sudah. Nah, sekarang ibadahnya sesuai ke dalam fikih. Tauhidnya kita Allahu Akbar. Allah pang mana maha besar sudah. Kada lagi nang lain nang ganal pada itu sudah. Kita buang barataan Allah, buang barataan Allah aja nang ganal. Handak. Nah, sesuai kada? Sakalinya sembahyang terbalik mana? Nah, ini tauhidnya bujur, fikihnya salah. Nah, jadi dilihat karena Fatihahnya kada beres misalnya. Bakhaluat ai lagi sudah habis itu. Habis syaitan gurunya kena. Kada lagi gurunya, ada kena nang melajari, ya syaitan. Bujur ya syaitan sudah pian, bujur nang kaya ini sudah. Nah, padahal sembahyang haja kita kada beres lagi. Nah, jadi ilmu usuluddin, ilmu tauhid. Nah, kemudian pulang apa lagi? Yang tersebut pada awal kitab dahulu. Dan yang demikian lagi lazim bagi orang yang berkehendak bersunyi. Nah, handak bahalwat nih, handak bauzlah nih. Karena mengerjakan ibadah itu bahwa ia menuntut ilmu fikih. Nah, bujur-bujur dulu kita fikih nih, pian. Fikih nih kita maksudnya kita ibadah kita nih mulai bangun guring sampai guring supaya dicatat Tuhan ibadah terus, supaya kita pas lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gitu ya. Sallu kama raaitumuni usalli, jar Nabi. Sembahyanglah kamu sebagaimana aku sembahyang. Paslah kita sudah kayak itu sudah lah. Mun kita sudah pas sudah. Nah, ya, ayo jangan handak bahalwat lagi sudah. Baudu pas nang kewajiban nih. Nah, sakira-kira mengetahui akan fardu taharah, mandi wajib, taharah jua, baudu, babasuh bahira. Nah, itu. Sampai kita sah sembahyang. Dan syarat yang membatalkan akan dia harus tahu kita. Dan mengetahui akan fardu sembahyang dan syaratnya dan segala yang membatalkan. Nah, itu fikih ngarannya kita. Pokoknya kada kawa kada belajar kita aja sudah. Kada kawa kita kada mengaji. Menyasal tu pang sudah. Biar kita merasa cukup sudah, aku cukup ai sudah, cukup ai. Ada banyak aja buku, buka aja guru ai lamari ulun tu nah, buku fikih empat mazhab, buku fikih ini. Amun kada baguru, kita kalau salah. Kalau kita nih baguru bujur kita, nah sesuai aturannya. Dan kita bedanya tuh lah ilmu agama nih, kalau guru-guru kita nih melajarakan tuh, kita pengajian tuh pasti ada tawasulnya. Ila hadratil Mustafa Rasulullah, khususan ila syekh, syekh, syekh. Itu ujar ulama supaya kita tuh terbimbing, jangan lepas daripada guru kita. Supaya kita jangan lepas daripada guru-guru kita nang syekh-syekh tadi tuh nah. Kalau kita maasiakan nafsu, kita maajar nih macam-macam ai, bisa salah. Tapi kalau kita sudah bertawassul lawan ulama-ulama yang kita sebutkan tadi tuh, insya Allah bujur yang kita sampaiakan tuh. Karena mereka membimbing kita sudah. Mereka nang melajarakan kita sudah. Nah, itu bedanya kita ilmu tuh. Syaitan ujar ulama kada kawa masuk bila kita sudah panggil guru-guru kita. Sebab nang mengawal kita tuh adalah masyayikh-masyayikh yang kita sebutkan tadi itu. Dan demikian lagi seyogianya bagi orang yang berkehendak bersunyi karena mengerjakan ibadah itu, bahwa mengetahui akan fardu puasa dan syaratnya dan yang membatalkan dia dan sebagainya, daripada segala yang diwajibkan atas fardu ain seperti yang tersebut pada awal kitab dahulu. Kemudian sambungannya wallahu alam bisawab. Nah, dikit aja hanyar uzlahnya, jangan tapi beuzlah dulu. Nah, jadi mudah-mudahan bermanfaat barataannya lah. Nah, kita ini mun kawa tuh berkitab pulang, nah, supaya kita dibimbing bujur tuh, nah, jadi baca di rumah. Nah, mun kawa batawasul, kitabnya ada aja, cuma kada dibawa. Bawa kitabnya, nang ada nang Latin ada aja sudah, nah. Jadi kita belajar, ngarannya bujur-bujur belajar tuh. Nah, mudah-mudahan bermanfaat, mudah-mudahan selamat dunia, selamat akhirat, dan mudah-mudahan apa yang kita niatkan, apa yang kita hajatkan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin ya rabbal alamin. Amin, amin.